Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keru keu hezie mengeu tingkum changna ze ngkai kena kam mai tingchu gu Zeme ma nsa news, Zeme kune i ne haimena hangge paulia gai dai ra de lei. Ndanai kakge North East Assam ge Assam University gu exam kaime Bachelor of Art, BA gu exam kaime gu result pat bro ge anui kangpui Saulule Riame zai pepeu zi zene Idalung Riame zai pepui zi zene Kiriazuile Riame zai peram zi zene N Guilong Christian zai pa kaketeibe bam zene Haflong Govt College zai pe gu class zene BA Bachelor of Art pe gu exam kaibe ge pa du pe gu result i ne ze chu de lei ze kacheu lei. Zai pa letter grade ngaube ne A plus gene exam ze chu mi kesang ze chu de lei ze sa lei. Zai aigum ze anui kangpui Saulule Riame ne Assam University ge Bachelor of Art BA exam kaibe ro ge anui Zeme ro ge exam chu mibe mina hangkat letter grade A plus gene chu beibe ziegene anui Zeme zi tew ndi gai beibe ziegene Zeme ma nsa lam gene pe peireige getuabe sam zai recha gai de lei. Zai anui haimena ne chige ra hangge i lei Saulule Riame ze pe gu YouTube channel ze du lamui, zai pa du tingtie ge YouTube ge active tew desang ze bam da. News du henai kakge pe gu exam tat ze bam ziegene YouTube ge du pa me gum du active ta di ze bam de lei. Leuse du aige Zeme ma nsa ge du pe gu subscriber chang ze bam du bam ro ma de lei. Chipau ziegene rangchang gai dai ze Saulule Riame ze YouTube ge active ta dibe za pe gu exam kai zai pa leusi kaktewbe ge focus tew ze ran kai dibe ziegene YouTube ge active sang ze bam chilak ze bam de lei. Leuse du mâti mak ze anui je entertain tew ra hangge, gu de ra hangge henum lei zai hegui lei. Zai chirunne mak ze pa chuna North East Assam ge anui Zeme Naga mbe gu Naga Student Association, NSA gu Assistant General Secretary du pung ze lamui de lei. Zai North East State Nagaland ge anui Zeliangme gu area Tening Leiki gari mpuiki tewchu kakedaibe ze taiwang dibe ge mpuiki peting ketieme ne hereu desang ze lungwang di de lei kane under North East Road Sector Development Scheme, NERSDS gene mpuiki Tening Leiki 37.5 kilometer East Coast Project 123.96 crore rangkâng sanction tew ze langkeu gai bei ze chuna Tening Leiki gu road gari mpuiki ze teleu chu dai ze la de lei ze sa lei. Zai aipaube mpuiki ze tingtie tingkum kum changna ze kereu sekui kum ge tâtew chu ra hangge tender notice ze pei gai da leuse du chige kangguame ruge kedime contractorme kakge ze kakeleube patbe ziegene hetu court te ze bam de lei. Chipau ziegene tâtew chu rabe ze tewchu ri di de lei ze sa lei. Zai henai kum kum changna ze ngkai kena kezingkeu ge aipau mpuiki ze MS Nagami Infratech Pvt Ltd me ne road gari mpuiki ze tewchu dai ra hangge ze teichu gai kakedai de lei ze sa lei. Zai chuna ngka anui Nsong area lungge tâtew ze bambe ge AZP Wangsam Riame, President of Nsong Area Public Organization, NAPO, zai Govt of Nagaland PWD Road zai Bridge me ne du gekiambe sam ze pei gai ze pebau kecham chamme zai hename ramme tâtewme ze mâ tew kakebuakbe tew mak ze rehei mi ra zai penui chu corporation pei ze tâtew mi tew ra hangge hegui ze kiam gai de lei ze sa lei. Zai chuna aipau gari mpuiki tewtat ze bambe ze Ngaulong Lodi gene Ngam zai Nchen kelo changbe kilometer kereu tewtat ze lamui de lei ze sa lei. Zai aipau mpuiki ze tewwangchang ze tewloi gai dezaine Peren District ge anui Zeliangme lungme Nsong areame hangge mpuiki ze hereu mak ze temi chai ze tebei tewwangbe leine ge anui Zeliangrongme tewwang ze bam gu de lei ze sa lei. Zai North East Assam ge Zeme Student Union Assam, ZSUA gu President Elias Penme ne pesui ibe ketuabe sam pei gaibe ze rang gai dai ra de lei. Henai kum kum changna ze ngkai kena keru keu ge lo himreu mengeu Biennial Conference cum First Zeme Fest kum changna ze ngkai kena bam rabe hanggene donation drive mi kela peipat ra hangge lat kai bei ze penui lai kai zai penui lung di ze perambe zem ze hungbe ziegene zai perambe zem ngeu tew ndi rabe hanggene penui lung kai ze penui lung di ze kecharangkâng benai kero kecham cham ze nga gai beibe ziegene Zeme Student Union Assam lam gene penui sui ibe sam benai getuabe sam ze nga wangme leine hangge peichang gai ze lamui de lei. Zai ningnui ne ning hereu ze ningnui lung kai ze ningnui lung di ze ningnui kela peipat kai nibe ze Zeme Student Union Assamme matewtew se du ngai ma ze ning bam gu lei ze kacheu lei. Zaine chau gume henai kum kum changna ze ngkai kena anui Zeme gu lo himreu mengeu Biennial Conference cum First Zeme Fest kum changna ze ngkai kena bam rabe hangge kecharangkâng leuse du mi kela peipat kai nei lei ma 8135805697 aipau number ge nangnui Google Pay, GPay ne du nangnui pay tew dui chirunne mak ze aipau number ge nangnui helak lu ze ndaigum ze donation mi kela peipat bui mei kacheube ze neu dui lei kacheube ze aigene nangnui haimena suage rangchang gai de lei. Zai North East State Nagaland Kohima ge tat tibe kerukeu hezie kechum tingkum changna ze ngkai kena ba mai ge mpuimi heleu yibe helui yibe henai kum kum changna ze ngkai kena Miss North East hangge kakelangbe ge North East State Meghalaya mpuibe zi Irin Dkhar kacheube pui ne henai kum kum changna ze ngkai kena Miss North East gu title ze ngau ni de lei ze sa lei. Zai aize North East State ge henai kum kum changna ze ngkai kena Miss North East hangge kakelangbe sponsor tew gaibe ze North East State Nagaland gu governmentme ne sponsor ze tew gai de lei ze sa lei. Zai aige Miss North East ngaube runne mak ze mina hang kereu medaime contestant chang ze bamme North East State, state teset gene title ngaume du lamui lei. Zai chige Miss North East kum changna ze ngkai kena gu title za Irin Dkhar ne ngau ni da, zai pakenabe ge first runner up ge ze Isani Hatimoria Assam pui ne ngau ni da, zai pakenabe second runner up ge ze Daina Jamo Arunachal Pradesh mpui ne ngau ni de lei ze sa lei. Zai chige title mak dame duime subtitle winner ze Miss Photogenic ge ze Isani Hatimoria Assam pui ne ngau da, zai Miss Perfect 10 ge ze Irin Dkhar Meghalaya mpui ne ngau da, zai Miss Talent ge du Isani Hatimoria Assam pui ne ngau dai ni da, zai Queen of Heart ge ze Lika Chopi Nagaland pui ne ngau da, zai Miss Beauty Skin ge ze Minasa Devi Sapam Manipur mpui ne ngau ni de lei. Zaine Miss Multimedia za Daina Jomo Arunachal Pradesh mpui ne ngau ni de lei ze kacheu lei. Zai North East State Nagaland gu governmentme ne tat tibe kerukeu hezie kechum tingkum changna ze ngkai kena ba mai ge State Health and Family Welfare Principal Director, Chief Medical Officer zai Medical Superintendentme je samrang chang gai dai ze Nagaland ge Government Medical Officer chang ze bamme zai healthcare professional chang ze bamme ze sau mak ze penui hangge leave pei mak ze tingnai mipui kepat penui tâ bam ze tewtat ze bam ra hangge ze rangchang gai de lei ze kacheu lei. Zai aize Nagaland gu governmentme ne doctor chang ze bam leimne je sau mak ze penui tâ bam ze tingnai mipui kepat ze tew ze bam ra hangge rangchang gaibe za Nagaland ge Service Doctor Association NEDAme ne tat tibe hebaikeu hezie ngkai teset mai ge demand tew ze strike tew ze tingkum kum riakseruk gene riakseruk kename bau gu salary ze penui hî ze pehî hî ge pei ze peitit ra hangge penui ne demand tew ze strike tew beibe ziegene aize penui peireige ze Nagaland gu governmentme ne sanction kai gai kau de lei ze kacheu lei. Zai North East State Manipur Ukhrul District ge tingrui ka'nchibe gene nggeuki hedui dikeu ze mpuimi mina hangkat ze nggeuki ge hedui ne ’nti tat tibe ze tat tibe kerukeu hezie kechum tingkum changna ze ngkai kena ba mai ge Nagaland gene hechai kakena chang gene localme ne nggeuki gene chi mpuimi gu kechaipum ze ngaudau de lei ze sa lei. Zai chige mpuimi mina hangnabe zi RK Rumreila pe tingkum himreu mengeu benai RS Ngamreila pe tingkum himreu ze tat tibe hebaikeu hezie ngkai medai mai ge tingrui ze nggeuki hedui di ze kabe gene penai ze hedui ne lo tat ni de lei ze kacheu lei. Kagene rescue teamme ne Ngamreila kacheube pui du za hezie kechum ne chang tat tibe hebaikeu hezie ngkai sena mai ge Tusum Kulo, Ukhrul District gene pe gu kechaipum ze ngaudau de lei ze sa lei. Aigene namai kerukeu hezie mengeu tingkum changna ze ngkai kena kam mai tingchu gu Zeme Mansa News za luai gai de lei. Pie gai nime zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.